Assam laga Samaguri Assembly Constituency te election rally lua homoi firing incident hoikena duijon jokhom paise. Khobor hisab, hadsa tu November 9 rati 10 baji nishina te Samaguri laga Moriputi area te hua laga ase. Mamla upor November 10 te Congress candidate para tai laga gari te bi hamla kurishe koikena claimed kurishe. Hadsa hua te BJP aro Congress majo te ekjon ekjon ke blame tu chuli ase, hoile bi Chief Minister Himanta Biswa Sarma para hadsa tu condemn kurishe. Aro koishe ki INC supporters para BJP candidate Goswami laga supporters ke hamla kurishe koikena janaishe. Hamla te BJP candidate Chitu Goswami laga teng te goli lagaishe koishe. Aro thik chanbin jabole mang kuri ase. Assam laga Samaguri aro alag charta constituencies te by elections laga polling tu November 13 te lobole ase.